Benvenuti sul mio canale, stiamo facendo la spesa perché il king ha deciso cosa fai? Lasagna Fa la lasagna, quindi il mio posto libro sarà la lasagna Facciamo spesa Arrivati a casa abbiamo comprato anche un giochino a Belle, ora ve la faccio vedere Ecco qui, lì c'è la spesa Belle, Belle, fai vedere? È tuo? Il nuovo gioco Eh? Abbiamo comprato questo giochino, gliel'abbiamo comprato, è il cano più felice del mondo Allora oggi il king Mi piace tantissimo a me con i capelli, sono belli raga, tutti ricci Oggi il king preparerà la lasagna, c'è anche il biciù qua dietro Allora, ci vergogna il king Ok, facciamo vedere cosa abbiamo comprato No, come facciamo? Vabbè, venite con noi, vi faccio vedere tutta la preparazione del king Perché la farà il king, perché io metto troppo a beciamella A noi non piace a beciamella Eccoci qui per la preparazione della lasagna Quanto è bello il king Quanto sei bello Raga, cioè è troppo carino Ok, allora qui ha messo l'olio e il soffritto Soffritto Poi Ah poi aspettiamo il macchinato La lasagna mia a lui non piace perché io metto un chilo di beciamella E lui non è che la fa in pazzia a beciamella Quindi Oggi il mio pasto libero è la lasagna Scelto oggi come pasto libero, raga, perché non lavoriamo Ed è l'unico giorno che non lavoriamo Quindi Stiamo a casa tutto il giorno Ed è bello mangiare se sei a casa Perché poi dormi Questo è il fritto E io giro Io sono radessa al giro Un po' l'ocqua Ok Poi cosa aggiungi? Aglio Che profumo Pepe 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 è rotto Pepe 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 Qui Il macinoso Il profumo Quanto ne metti? Ok Devo fare in giro Che cos'è per terra? Che una faccola E io sono Non riesco con una mano, raga Ha passato King, gira tu Perché io non ce la faccio, amore Mi rigira tu, vai Raga che profumo Allora raga Oh si è pannato tutto Aspettate Qui il sugo raga è pronto Mi sono scordata Da farvi vedere Comunque abbiamo messo il sugo Quando la carne era fatta Qui il sugo è pronto Ora facciamo Tutta la lasagna Sono le due e mezza E ancora dobbiamo mangiare Però Ne vale la pena Prepariamo la lasagna Allora ci servirà Mozzarella Becciamella La teglia E la pasta Eccoci raga Che fa il king? Non si vede Stava pulendo la macchinetta del caffè Di noi ancora Ogni tanto fanno il caffè Vecchio stampo Allora Becciamella aperta E non posso non mangiarla Dai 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 Non si vede niente così Per dietro Qua Via Vai king Allora intanto metto la becciamella qui Eh Metto metto O metto come dici te Come dico io Allora poca Niente King Wow Niente raga Io sto così e guardo E voi guardate con me Perché tanto lui non mi fa doca niente qua Adesso lecco la teglia No scherzo Se mi dai un cucchiaio Faccio io così Che profumo Sto sugo No facciamo uno strato con la mozzarella E uno senza Come l'altra volta Tipo a me per esempio Non mi piace la troppa mozzarella Che profumo C'abbiamo solo quella di pasta Basta eh Questa basta Basta Invece la mella Sì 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 Che buona rega la becciamella Così Non posso toccare niente Come le mettiamo Oh paro paro Ammazza belle fine Che profumo Il forno Non l'abbiamo preriscaldato Signorino Mi portiamo con noi A fare la lasagna Guarda Si sta arricciando tutta Sto a mettere Il sugo all'angoli Oddio ma ma che sta succede qua Se sta tutta arricciata Guarda Perché È fina fina Questa che è Pasta finissima A ridanghe da No a becciamella No era uno strato sì Uno strato no Allora questo strato Allora rega mettiamo Soltanto il sugo Questo solo sugo E lo strato dopo Mettiamo la mozzarella Con Usiamo cosa Non abbiamo mai fatto Noi La lasagna Bianca No Perché no Ok Vai metti l'altra pasta Lasciamo così questo E lo strato dopo Mettiamo Io non ho mai visto Pasta così fina Raga Mi sa che Viene basta Basta Vero Ok Qui mettiamo Dimmi te Basta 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 Come fanno Un piacetta A becciamella Boh Non lo so E qui mettiamo La mozzarella Con Parmigiano Parmigiano Eh Che fina Che fina Non ho mai visto Una pasta così finissima Vengono tipo 15 strati Vengono Basta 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 Spolvero Andiamo Dimmi tu Oddio Ho coperto tutto Pensavo Ma Stai Stai Tira Addosso Amo Tutto Posso Qui solo Sugo Ma che è L'ultima No Qui raga Solo Sugo Sì perché A me Non fa impazzire Il parmigiano E a lui Non fa impazzire La becciamella E quindi Abbiamo deciso Di fare Come sempre Vai Basta così E Basta Quante ne è rimasta De pasta Di sugo Per fare un altro strato Bà Basta Facciamo questo E un altro Anche perché Siamo arrivati qui La fine Sennò esce pure tutto Qui Baciamonsi Buona Raga Fai questo E base Finito Scusa Come famo Vai L'ultimo strato No Non viene un altro strato No Non viene un altro strato Ecco È un coppino solo Dai Questo va Ma che ti fega Perché non viene È finito Ecco Come facevi A farne un altro Cioè Perfetta Bravissimo Eh E va È buona È buona La beciamella Ma mettila All'angoli No Agli angoletti È buona La beciamella Agli angoletti Beh Scherzo È buona È buono Oh Sei quasi bravo A cucinare Quasi Mi fa male qui Regà Quando cucina Che buono Altro che sushi Che è qua Quasi bravo Quasi Vado Vado Dimmi te questo Ma qui È tutto a pezzi Pocco giura Guardate che bella Lasagna Lasagna pronta Adesso la mettiamo Al forno Ecco qui La lasagna Regà Mo Mo Sa Mangiamo Cioè Sono le tre e mezza Ecco qui Regà Cioè Assaggiamo Eccomi raga Assaggiamo La lasagna Fatta dal king Ma io già lo so Che è buona Regà Cioè Il mio posto libro Ciao raga Me la vado a gustare Ah sì no Sì Voglio mangiarla Con voi Però vabbè Qui c'è il king Che non è Bello Cioè Non è bello Che Chi lo mangio Lui sta così Ciao raga